Gue kemarin lihat dia kagak suka waktu ibu-ibu negor dia kalau dia itu calon gue. Gue paham. Dia kagak suka jodoh-jodohin. Deh, pegel nih. Aduh. Kalau si Awo bisa ngeriditin berlian, ayo mau ambil tuh ya. Sama kok juga. Keburu botaknya Awo tambah lebar, Bu. Cicilannya nggak habis-habis. Ada apaan sih, Pak? Ah, Jali. Kemari, kemari, kemari. Sini dah, sini. Tuh lihat cincin emak, no. Berlian dikasih sama abang lu 50 juta. Hah, serius? Iya. Wih. Jali. Abang. Abang. Jali. Abang. Abang. Sehat lo? Sehat Bang Jali, Bang. Alhamdulillah. Kalau si Jali pulang kerja dari Malaysia kemarin, dikasih apaan tuh empoknya ya? Kan gede gaji kerja di Malaysia. Iya. Banget. Impok, pakai nanya. Itu loh surat cerai dari Aisyah, bininya Jali. Yang orang Malaysia, Pok. Masa nggak tahu sih? Malaysia. Surat cerai. Pada ngomongin apaan sih? Papa, ada yang mau ketemu tuh. Siapa? Assalamualaikum, Pak. Ini oleh-oleh, Pak. Setan! Ini unyil, Pak, bukan setan. Nih lihat nih, kaki unyil napak tuh. Aduh, itu ondel-ondel ngapain sih kesini lagi? Kaki. Bener, bukan setan. Unyil. Unyil. Aduh, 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 aduh. Lajang, kok lu malah nanya apaan sih? Masa nggak tahu? Adek lu kan kemarin habis nikah sama orang Malaysia. Sekarang lagi proses cerai, Jang. Masa kagak tahu apa? Bu, si Ujang pan sibuk banget ye. Ini buat ngasilin ini nih. Cincin 50 juta. Makanya sengaja gua kagak kasih tahu biar kagak nambah pusing. Udah deh sana, bubar, bubar. Aduh, cepetan. Bubar, bubar. Kayaknya ada yang harus lu jelasin ke gue, Jal. Iya, Bang. Oh, jadi lu selamat dari kecelakaan itu? Itu kerjaan Bang Jali, Pak. Pak. Jadi si Jali yang nabrak? Bukan. Bang Jali bohong sama Papa. Pak Jarwo. Ah, suwe si Jali. Iya, emang suwe tuh si Jali, Pak. Untung gua nggak jantungan semalam. Iya, untung nggak jantungan semalam. Awas lo kalau ketemu. Awas tuh kalau ketemu. Lu kalau ngomong matanya kok gue. Oh, iya, Pak. Gue colok nih. Kau pasti disogok ya? Enggak disogok. Awas ya. Orang nggak disogok, cuma dikasih. Dito! Lu jaga makan, biar darah lu kagak kumat. Iya, Bang. Denger-denger si Ujang udah balik katanya. Kenapa lo? Iya, saya tahu. Emang udah ketemu? Kan sebelum pingsan saya ketemu. Dia lagi turun dari taksi sama Neng Lena. Wah, lu pingsan gara-gara dorong motor apa sakit hati? Aduh, main. Odet, Odet. Bini orang lu Arab. Rasain lo, anyep. Pisang-pisang mulu dong ntar lu. Doa tuh yang baik-baik. Niat lo aja kagak baik. Ngomong apa? Hah? Ah, apa? Jeruknya unyil kupasin ya, Pak. Ini manis loh, Pak. Nih. Nggak usah. Dede Nisa. Nisa. Masuk. Cepetan lu minum, abis itu lu langsung pulang. Udah mau maghrib nih. Ya, kok papa gitu sih? Gue masih rada baik nih. Masih gue izinin lu masuk. Pokoknya cepetan lu minum. Abis itu langsung minggat. Cepetan minum. Pak, ini tehnya masih panas tuh. Lihat, kalau misalnya Unyil minum, ntar bibir Unyil melepuh. Dito, ambil batu es. Siap, Pak. Pengen kawin. Alhamdulillah, kenyang juga. Da, si Bang Jiung itu ada masalah ya sama lu? Kenapa kamu teh tiba-tiba nanya begitu? Soalnya tadi pas ketemu dia, gue kan mau pinjam handphonenya, mau telepon lu. Tiba-tiba sikapnya tuh jadi aneh gitu. Kenapa ya? Ida juga gak ngerti. Terakhir ketemu juga sama gitu, aneh ke Ida teh. Lu ada salah kali sama dia. Salah naonnya sama dia? Iya juga sih, seingat gue waktu di klinik, kan dia yang bikin lu nangis. Harusnya dia dong yang minta maaf sama lu, gimana sih? Ya udah lu telepon aja sekarang. Gak usah lah. Di handphone lu ada nomor dia kan? Nih, biar gue aja yang ngomong. Masalah ini harus beres. Gue kasihan sama lu dah, digituin orang mulu. Aduh, makin susah bang. Makin ketat. Aneh sih. Ya kagak bener aja susah. Tahu masalahnya Gimana si Jali. kerja bener? Tapi ya udahlah, kita lihat aja ntar. Iya, Pok. Tapi tadi entuh saya lihat cincin berliannya emang bagus banget sih, Pok. Iya sih, kalau Ayi dikasih cincin 50 juta, wah Ayi bisa pingsan itu. Cincin berlian. 50 juta bang. Nih udah, gue speakerin ya. Tidak nih. Kenapa ya? Kata kayak. Kata. Ya, Da. Kenapa nelfon gue? Ini Epa, Bang. Oh, ini Epa. Lu demen banget sih nelfon pakai handphone orang. Ada apa lagi? Hah? Epa mau nanya, Bang. Kenapa sih Abang sikapnya begitu banget sama Ida? Padahal kan waktu itu Abang yang bikin Ida nangis. Harusnya Abang minta maaf sama Ida. Asal lu tahu ya. Gue kemarin mau minta maaf. Mau ngejelasin, tapi dianya begitu. Nah, tadi pagi gue ketemu, dianya begitu. Begitu bagaimana sih, Bang? Ya, apa-apa sih kalau nggak ngerasa mah. Ngerasa apa? Kagak. Ya gue yang nggak ngerti kali. Perempuan emang begitu. Nggak ngerti apa sih? Udah aja. Gue kemarin lihat dia kagak suka waktu ibu-ibu negor dia kalau dia itu calon gue. Gue paham. Dia kagak suka jodoh-jodohin. Gue juga sama kayak gitu. Gue sama dia itu sepaham. Cuman salah gue nilai dia. Dia terima peringatan Wa Ucup buat ngerawat Bang Jarwo. Padahal dia tahu Bang Jarwo itu ngarep banget sama dia. Nah, Wa Ucup juga ngedukung Bang Jarwo. Berarti dia terima dijodohin, ya kan? Astagfirullahalazim. Jadi itu. Ya Allah, da Ida mah nggak seperti itu. Hah, kok Ida? Ida teh. Aduh, dia denger langsung dong. Gua ngomong kasar nggak ya? Gua angkat sih teleponnya. Coba kalau kagak, nah begini nih urusannya nih. Mana ya? Runyam deh. Awah. Lupa pulang yuk. Pusing. Ya udah deh, yuk. Gue baru denger nih masalah Malaysia. Ya udah, mending sekarang abang pura-pura nggak denger dah. Ya, ya. Ada-ada aja lo. Pakai punya istri bohongan segala lah. Ya habisnya emang gitu. Jalipan kagak tahan. Tapi nggak pakai bohongan juga kali. Jal, kalau lu mau nikah beneran, abang kenalin sama temen-temen abang. Banyak yang cakep-cakep. Bagaimana ya? Kagak usah, Bang. Jali udah ada orang yang jadi demen. Siapa? Aduh. Lu jangan bilang kok lu suka beneran sama dia. Parah. Parah lu. Udah mendingan lu rendem pala lu dalam sono, ya. Kok direndem? Biar adem. Sekalian cuci otak lu biar bersih. Jali. Nanda. Kayaknya beneran kudu dicuci nih otak. Kepikiran lu mulu.